Kalian dengar? Jika kalian ingin mengejar dunia, maka kejarlah pemiliknya. Dekatilah penciptanya. Rayulah dengan ayat-ayat Al-Quran. Datanglah padanya tepat waktu. Dengan cara itu, dunia akan mengejarmu dengan sendirinya. Jangan mengejar dunia berlebihan. Itu bisa membuat kalian celaka. Kalian ingat baik-baik yang aku katakan. Jangan lihat siapa yang menyampaikan, tapi dengarkan isi yang disampaikan.